balian na de po mama bendil. Cari tali yang panjang, tabi laku keluarga. Kurus semangat. Bunga kadangku kuah tabe kasal lebar ini siman kalando kahodi si tangga silulok lalamba la kayu anak ta ku pasalian ku paleko nama nang abanu laku kuah tabe rokok olo malabina pekapuangan tu digente to kalindo bulanan to kabarean nallo si manting ayo makaraeng na to dipatoro indo dipatoro ambe lantangan atondok tumpo sarong sarong kaluana tedaenan makalima na to tamas tuka to tamasolo tulimbong lante pangrampunan tedong baatu mak pasuluk Mbay melo ta dagainan kanokoran tarapa melo joinanta tasorong pindan ni tetedong melo tanda rokol li supalakna lai kalimbuang tung kasanganna taulok batan-batan ni rokok talutuk tarunona injo nimpa nenek pendong pak gantianan sondong rok reto matindo pada ote tananan samba tiku tamben na inde manang ngatongkonan tinandan ni manitua milik pamani parayami kumua tumbari angku ditundan to mama langan tangan na sondong tiap hari angku diruyang to matindo langan te tananan samba turu-turu to mamma mo komi kamu daw tangan na sondong ro reto matindo daw te tananan samba di pamama men dulu sau matindo menta dulu rek kena tingara sengo papa unia ro to na rinding ambi polo bintan na sali patay rasanya si sepengan na ambi ditundan to mamma langan tangan na sondong ambi dulu ang to matindo langan te tananan samba na dete komi bano karurungan nami gumelo lendong daw tangan na sonong membaliaw masapi daw tananan samba na mangimpulu pampang sa kimarena ilang batang di kalemi mangimpo balira mumapo sa ngasanga ilang tondong to batang mi kumambo mamitayin ko si turo sile to barami polo kayo di mi anak mitang pagayang bong sumikon do tarapang ento tarok pulawan milolo sumanik mito na turiang ni angga bati tanda tikummi unggaraga kada misa pandanan tengko situru kumuala di landolalan ni pedang pito tiang lakoran dana lagi bilang kabatahunan ni tambah tolakang lakolelean nuran patayin kami batelentek na anak mitam pagayam patirim mami pesoy rara na bong sumikondo tarapang
tolakang an nama apon no sepu nama lempang kaliling na tum lumokolalan na tumete paagulingan na lang ang banwa nenek na hindi tongkonan tadulona dito abarra mi pedang pito tiang tamate po apa ni nenek pendong ditong kakinande mi tambah tolakang tamale sokaruan mi dalok sama puluhan nan mi bidang talung puluh min dua Kumuha no upa di po upa paraya di po paraya mi polino palino mi posoe pasoe mi. Panuka mo kami kamo nenek pendong dito yan. Pedang pito tiang tambak tolakang belan na iya mo mi kahilu itulah. Kumpang arok korampe matampu umpentiungan ditong bitong bibombo. Iya mo mi pabudai la kau kumbaya karambau roko kabo to ang kula umpela lundun nilang bato maapu ayo ayo misi sarak sa ape angin mi paribatang pamelan na si kasiri datu matan na ang lo ilang padang di saadan si katumpak ang pulembang pabatun na kula ilang padang di balusu kung mambong mitay ko si turu sila ito barra mi polo ka hindi mi anak mi tampagayang bong sumikon do darapang kumuha tapaduru-duru to mama pidawatan na nasondong taparo reto matindo pidawatan na nansamba tapamama mendulurok ko metindo menta adulu tama unting araseng o papa uni aro to narinig ang polo bintan na sali na taranak kiban lamalas sumidigente ito makula paton na tao si kasiri dato mamatan na alo ilang padang di sanang tao si katumpak ang pulembang mo batong nakula reke padang di balusu Ilan-dolalan nimi tanda kairi tanda kanan nilangka pak tahunan nimi to di poindok nararamakamban di poambe na bukutang siadera. Jangan disondong milimbong di obalaran nampak endek di palanta mitasi kumbone-bone di ong rantean tuyu. Mekutana mito di poindok nararamakamban lako anak mitam pagayang. Meosik mekotintiang kalak mi. Tori po ambe na bukutang siadera lakobong sumikon do tarapang kumoepia. Umba borasangka alami po bayo si ene na inde indo to mendadiam mi inde dodo to kumombong mi. Medali mi sile to barra mi polo ka indi mi anak mitam pagayang bong sumikon do tarapang kumua. La tumeng kaki langang kalando na sangka. Langalayuk na dandang palelean na tumengka kita marante kalua tamatandung kalonaran malami anak mitam pagayang bong sumikon do tarapang sile to barra mi polo ka indi mi untung putananan pasa di pamanda bunturengnya na tamuan di pabintin tanak saririn na undaga terong mayelo tanda karambao sampa palisun nalambi mi tema allo to temo lan tekula to marasan la dirampung mo tekinan lo lalambi la dipasullo ko mo te bokong lambanan mi di sana terong mak bulualu karambao maksong ko bisa na pilay lang sa mo sila ito barra mi polo ka hindi mi inde terong mayelo tanda terong ganna palisun na ko mitaling aduam mi palidan maya-maya ko misuling pak perangin mi daw tangan na sondong tiku tamben na inde manang ngatongkonon kumuaing demo tetedong ganna palisun na tangia tanda bokok na tedong tarangga maluang ulang na ketirong nenek pendong perendem bulawan na taruk bulawan mi kalekene ketirong nenek pendong komba bulawan na raputan lang mi bulun na ketirong nenek pendong darum bulawan na raputan lang mi
palitatang pade naraputan lang nih. Tanduk na teterong nenek pendong gayang lotong na taruk bulawam mi. Gora na teterong nenek pendong suke bulawan na taruk bulawam mi. Alungkung na teterong nenek pendong parandangan matoto na taruk bulawam mi. Lalikan na teterong nenek pendong sepu pundung na taruk bulawam mi. Padun na teterong nenek pendong pedam pito tiang na taruk bulawam mi. Peramba kasisi narap taruk bulawam mi. Paneke na teterong nenek pendong sarita bulan na taruk bulawam mi. Nenek pendong kalili ilan batu bateng mi tangay ilang painawan kalwa mi kumuhay na teronggan na palisun na tangkay tanda boko na mi pelisun na mora kapala mi petalutuk na mora kataruno maapuduk kerandam mo tumama daw tanga nasundong to kebiring mo to matindo balian daw ti kutamben naman ang atongkonan umuadeng mo gay ikutang mamma tangura bambulumata mantara nagtutubongi upo-upase ko malilin kinawaman na kutampa masih pak atau kudadian gana kinal lolalangku sola samping pebalungku narandam mo petawa mammi sola pelatek sanda maraso balendu komi manita pamamba namukun sitam muto tumampami nenek pendong mo puang titanan talu to samba batu patoko lako batang di kalemi kumuene pendong apa mo lamu posonda na bayu lako taruk pula mo lamu posolompio bambar lako lolo sumanik mo nana pekina loy mo ko pedong ganna bilangan na kana sampa palisun na nenek pendong lah si Tirolindo puang titanan talu kumua kamu mau puang titanan talu laung budak waisang pindan mintuk taruk bulawangku laung pora sak kesan gori-gori angga lolo sumanikku nabati tanda tikungku napantan matua induk silele banu karurungan namukun masalah nasang umboko allo matua basa maklum bangal litak nadaga iyanan sanda makamban natuntun mendaus sugi anatang tore langang kalando na sangka nasilambi langal layuk na dandam palelean anna torrobalo te patiras sangka dao tongkonan torrobalo lantangan na tondok torrobalo lang kumbongan masallo kukuha di pole to pasumbungan puduk kamu mo lawong tiroy tengkao ko na nenek pendong inde terong mangka di sorong pindan rokkoli supalami denno upaan natang titodo lentek tang tirumbo kalungkung nalambi dako kedako kulla apiran kepiran
Na inde telong laun nindo kapuran pangan, laun nambe pelam barang bolu, laun nindo kara kayu nangka, laun nambe pesang lele bani, lama serong sanda lantang ngana tondok, lama sanduk tang bimbang, ilan lisu lembang na panganion, namanda di pobala kolong, bintin di pokulang bupenawa, kendek koi sambarami, membulean oleh okomi. Tupak pasuluk na jomayaku to pasumbungan puduk lagu kuah makamban ni maniadana mak pasuluk ku kamalingi manimpa manikulenda sumalang napuang dolo mora kupak buang isandaran dana nenek mangena sangka mura kupak golaki sanda biringna na iya umpasundun nilangal lolokna namanda aku poko lambo penawa kupo rinding batang kale pada mato kure sumanga sangadian na batang rabuk. Minta tolong Mama Manto na mali pamay. Dokumentasikan satu-satu dulu. Tolong Pak Ketua Panitia pakai masker. Hindi na sang komito nagkurego. Salah satunya saja kemari. Satu-satu wakil. Lijomene Sindi, satu-satu wakil. Ini sudah ada. Om Papa Irmi sudah ada.
perwakilan dari Nekati Solane Andre, tabe. Utole pa Nekati Solane Andre perwakilan. Bagaimana dokumentasi bagaimana? Jadi mangga untuk dokumentasi Pak Awoy mata patamay Madomi kumidami mapu lalu apa jadi Pak Awoy mata sudah Pak Abaya kira ini terus dijelaskan pisang bang mungkin patamay itu tong Abaya si Pak Awoy mata patamay lu Ketannya Pak Abaya. iyo tekken na tek iyo kalau Madomi bang Dokumentasikan itu di posisi itu. jadi bemay patamay atau juga ano Neyarni to nepap pate masih apa bara bemay Sana sa ipaso tingom. Na tiro ito to. jadi ya bayi ya dua to penting oleh bayi jelaskan bisa mau pamaya Yo tekken na. Ito pa maya. Ya, sar itu diketekken na nene ete. ya berdaya Tekken. Ya untuk lama awoy mah. jadi ya tidak ya mira mitiro yang nakampo na tobat do ya mo tekken na te na ya te pa awoy mata terus manga mbak siapa oke yo Mbak apa? Pak Awoy mata. Ne papa to Pak Awoy mata. Pero ang tumato ni assembly. Mbak apa? Tekken raka Pak Awoy mata raka. Aja ada aja ditunjuk bilang. Tekken. Gawin tumato ni assembly. Asuni. Ya. Tai siya mereka. Alay mi tutero alam mi pira kian malas sumaro. Baik tai siya mera nama siya ko. Pero na nesin di pasiran pun mereka. Muitana di rampun asal lebih tunjui na dokumentasikan nih. Minta tu nesin di. Pero nesin di teh. Mama Tirto. Iya telo to maboko jo. Nesin di duka Mama Radil. Nesin di Mama Radil. Mbak siapa tuh tero nesin di? Barat. Pokari sananda. Minna narbaliante jo nesin di. Andro, Mama Virgi, Mama Radin, Mama Benhil, sorry, minta maaf, Mama Benhil. Oh iya, minta maaf di pokada masih mesa ina po ralat rumpum bang itu terong nesin di Basira. Bamila ko mi dokumentasikan nih. Itu nayalang nesin di. Hindi pa, ya teh, panya,
Indar teh mate. Cindy. Cindy dulu teh dokumentasikan nih. Dia apa jual? Dia jual. Mangga. Ya. Sudah. Bapara. Bang, kamu ini ada. Sudah tadi kan? Sudah. Tidak. Kita bilang kalau kau nepika itu di laut dokumentasikan itu di pelau langka nasan nama siang nopo iya teh nepika iya tujuh nama ini pika lipu kada si biasa kata ini pika bang Tapi ya te dong nene pika te dong usam bali bebo batu tapi culuku eme tu te dong sambali me batu tu lakon ne pika na stiroi culuku dolo dokumentasikan masih bernepika ya tanya iya tu mangkan mau biru bi ya tene pikir kete ya tujuh na tu itu alam ya tu itu alam ya tu di imam kamar kan ya pikir kan tu lain nama makam ya tujuh tadi kita keluar masih bisa desa tadi ya tujuh dan etika aku apa dulu kita tenok ya tidak nama majek soalnya aku mati kan ada ini mah kali ini kita dokumentasikan pagi kita ya itu pemberani tidak nama madon lagu etika ya ada ini mah bapak alay ini tumangkan lah mo. Pongki nekira lulako nepika. Yung alay kita tanya dokumen. Te dong na mewaku lulako nepika. Yung alay dito. Ya te dong na pomadel lulako nepika. Ya te dong na pomadel papayani lulako nepika. Alay di nyo. Isulik mande. Te dong na tio empatu nenek na. Ya, paglakom itu. Alay. Ya te rebalu te dong na teli tolong na kara lulako nepika na teli lulako nenena lulako nenena ya tuto di na pero ya te dong na ne marulia lulako nepika ada ini mo nama mandri lulako nepika ya te dong na papa agung lulako nepika ada dong kami mo ada sudah Ano ba min? Di ba mag-content ya to te dong na angel lulako nenena
Ya to tedong na po belo lulako ne pika. Kung belo. Bani mo majek sa. Tedong na ni Andre. Tapos. Masih beratang di Pokada. Oh, Pokada dan balusu dulu. Ya apa tuh? Tidak mana papair manu kata. Tidak mana dekat itu. Ya tuh soal tajo. Tidak mana dekati. Kaya mga presidente mo kami tumay na lang kaya mga susiya kita kumande. Yan na tayo pagkakad baka pesat to. Kamu moto jadi yang mau Pokada yaitu ada tayana dilarang. Yang dilarang adalah kerumunan. Jadi yang moto tulami pahangi lagu mintu torampo tetap